នៅឆ្នាំ1974ចិត្តមកភ័យឆ្នាំក្រោយពីអាញ់ស្តាញ់ចប់ផ្សាយទ្រឹស្តីដែលបង្ហាញថាពន្លឺដែលការពីមុនគេធ្លាប់តែគិតថាគឺជារលកត្រូវផ្សំឡើងដោយបណ្ឌិតថាមពលជាភីឡាតគឺហ្វូតុងរូបវិទូបារាំងឈ្មោះលូវីដេបយនៅក្នុងនៃខេត្តបាត់បញ្ចប់ការសិក្សាថ្នាក់បណ្ឌិតបានលើកឡើងនៅទ្រឹស្តីមួយថាអេឡិចត្រុនដែលគេស្គាល់តាំងពីដើមមកថាគឺជាភីឡានោះបែរជាមានលក្ខណៈជារលកទៅវិញ មែនតើយោងតាមទ្រឹស្តីរបស់លូវីដេបយអេឡិចត្រុនក៏ដូចជាភីឡាតផ្សេងទៀតដែរគឺមានលក្ខណៈជាភីឡាតផងនិងជារលកផងទ្រឹស្តីដែលគេហៅជាភាសាអង់គ្លេសថា wave particle duality ទ្រឹស្តីរបស់លូវីដេបយត្រូវបានគេផ្ទៀងផ្ទាត់បញ្ជាក់តាមរយៈការធ្វើពិសោធន៍ជាក់ស្តែងគឺការពិសោធន៍ដែលគេឲ្យឈ្មោះថា double slit experiment ក៏ប៉ុន្តែសំណួរនៅតែចោលឡើងត្រង់ចំណុចមួយថាបើសិនជាអេឡិចត្រុនគឺជារលក តើអ្វីទៅជាសមីការរលករឺ wave equation របស់អេឡិចត្រុនពីប្រធាននៅក្នុងមេកានិកក្លាសិកគ្រប់អ្វីៗដែលជារលកមិនថារលកទឹករលកសំឡេងឬក៏រលកអេឡិចត្រូម៉ាញេទិកគឺសុទ្ធតែមានសមីការគណិតវិទ្យាដែលអាចពិពណ៌នានិងព្យាករណ៍អំពីដំណើរវិវត្តរបស់វាបានទាំងអស់ក៏ប៉ុន្តែភាពជារលករបស់អេឡិចត្រុនវិញវាមានភាពចម្លែកខ្លាំង ចម្លែកដែលគេមិនអាចពីពណ៌នារឺក៏ព្យាករណ៍បាននោះទេតាមរយៈសមីការនៃមេកានិកក្លាសិករហូតតដល់ឆ្នាំ1626គឺពីឆ្នាំក្រោយនៃខែពិបត្ររបស់លូវីដេបយទើបសមីការរលកអេឡិចត្រុនត្រូវបានគេរកឃើញរកឃើញដោយរូវីទូអូទ្រីសឈ្មោះ Erwin Schrödinger ឆ្នាំ1887 នៅក្នុងទីក្រុងវៀនក្នុងដែនដីដែលនៅពេលនោះ គឺជាចក្រភពអូទ្រីសហុងគ្រី Schrödinger បានបញ្ចប់ការសិក្សាថ្នាក់បណ្ឌិតរូបវិទ្យាពីសាកលវិទ្យាល័យវៀននៅឆ្នាំ 1910 នៅក្នុងវ័យ 23 ឆ្នាំក៏ប៉ុន្តែ 4 ឆ្នាំក្រោយបញ្ចប់ការសិក្សាសង្គ្រាមលោកលើកទី 1 ក៏ត្រូវផ្ទុះឡើងហើយ Schrödinger ក៏ត្រូវជាប់កាតព្វកិច្ចចូលបម្រើនៅក្នុងជួរកងទ័ពរបស់ចក្រភពអូទ្រីសហុងគ្រី ក្រោយសង្គ្រាមលោកលើកទី 1 Erwin Schrödinger បានចាកចេញពីអូទ្រីស ទៅធ្វើការនៅឯសាកលវិទ្យាល័យហ្សូរិចនៅក្នុងប្រទេសស្វីសដោយនៅពេលនោះមានមុខតំណែងជាសាស្ត្រាចារ្យរូបវិទ្យាគឺនៅទីនោះហើយដែលស្ខូឌីនហ្គើបានសិក្សាស្រាវជ្រាវលម្អិតទៅលើទ្រឹស្តីរលកអេឡិចត្រុនរបស់លូវីដេបយហើយបានរកឃើញសមីការដែលអាចពីពណ៌នានិងព្យាករណ៍អំពីដំណើរវិវត្តរបស់អេឡិចត្រុនក៏ដូចជាភីឡាតផ្សេងទៀតនៅក្នុងកម្រិតកងទឹកសមីការដែលគេស្គាល់ជាទូទៅថាសមីការស្ខូឌីនហ្គើ ដូចគ្នាទៅនឹងលូវីដេបយដែលទទួលបានពានរង្វាន់នូបែលរូបវិទ្យានៅឆ្នាំ1929ដោយសារការរកឃើញទ្រឹស្តីរលកអេឡិចត្រុន Erwin Schrödinger ក៏ត្រូវបានគេផ្តល់រង្វាន់នូបែលរូបវិទ្យាមួយដែរនៅឆ្នាំ 1933 ពីការរកឃើញសមីការរលកកងទឹកដែលត្រូវបានគេចាត់ទុកថាគឺជាមូលដ្ឋានគ្រឹះដ៏សំខាន់មួយដែលនាំទៅដល់ការបង្កើតគោលការណ៍រលកកងទឹកឬហៅជាភាសាអង់គ្លេសថា quantum wave function ដែលជាគោលការណ៍ដ៏ចម្បងបំផុតមួយនៅក្នុងរូបវិទ្យាកងទឹកគេអាចនិយាយដោយប្រៀបធៀបគ្នាបានថាច្បាប់ចលនានៃមេកានិកក្លាសិកគឺមានសមីការរបស់ Isaac Newton គឺជាមូលដ្ឋានគ្រឹះរីឯមេកានិកកងទឹកវិញសមីការជាមូលដ្ឋានគ្រឹះចម្បងបំផុតគឺសមីការរបស់ Schrödinger នៅក្នុងមេកានិកក្លាសិកសមីការរបស់ Newton គឺជាគន្លឹះនៅក្នុងការពិពណ៌នានិងព្យាករណ៍យ៉ាងសុក្រិតអំពីចលនារបស់ភព កាយនិងហ្គាឡាក់ស៊ីចំណែកនៅក្នុងមេកានិកកងទឹកវិញសមីការស្ខូឌីនហ្គើគឺជាគន្លឹះនៅក្នុងការពិពណ៌នានិងព្យាករណ៍អំពីអាតូមនិងភីឡាតក្រាមអាតូមក៏ប៉ុន្តែផ្ទុយស្រឡះពីមេកានិកក្លាសិកដែលការព្យាករណ៍អាចធ្វើឡើងបានយ៉ាងជាក់លាក់នៅក្នុងមេកានិកកងទឹកវិញសមីការរលកកងទឹកអាចឲ្យគេព្យាករណ៍បានត្រឹមតែជាប្រូបាប៊ីលីតីតែប៉ុណ្ណោះមានន័យថានៅក្នុងពិភពកងទឹក អេឡិចត្រុនក៏ដូចជាភីឡាតផ្សេងទៀតដែរមិនមានអតិភិបពិតប្រាកដនោះទេដោយគេមិនអាចកំណត់បានយ៉ាងច្បាស់លាស់ថាវាមានចលនាបែបណាទៅទិសខាងណាឬក៏ស្ថិតនៅទីតាំងណាមួយពិតប្រាកដនោះទេមែនទេទៅគេមិនត្រឹមតែមិនអាចដឹងថាអេឡិចត្រុនស្ថិតនៅទីតាំងណាមួយឬនៅក្នុងសភាពណាមួយពិតប្រាកដនោះទេក៏ប៉ុន្តែតាមគោលការណ៍នៃមេកានិកកងទឹកអេឡិចត្រុន អាចថិតនៅក្នុងទីតាំងច្រើនផ្សេងគ្នាឬក្នុងសភាពខុសគ្នាក្នុងពេលតែមួយដែលគេហៅជាភាសាអង់គ្លេសថា superposition នេះគឺជាភាពចម្លែកដែលសូម្បីតែ Erwin Schrödinger ខ្លួនឯងផ្ទាល់ក៏ពិបាកនឹងទទួលយក
bị bá nướng tụ tụ dưỡng bị bố thật cực ở vầy vầy tầng ớ nướng khu chắc cả vả bỏ dưỡng ní cực ở vầy vầy để dưỡng ách mưu khốn ách bạc bỏ bán cứ xót tẹp xâm lãng bị ả tôm nướng phía là ạch kram ả tôm tầng ớ đôi chân ế bờ sân chỉ ả tôm nướng phía là ạch kram ả tôm ở tầng ní ách thật nơi tì tăng tràn xinh khní khnông bê tè mũi thật khnông sạp hiệp khó khní khnông bê tè mũi cho cực ở vầy vầy xinh tiết đôi chỉ rụp cái rồi bỏ mồ dưỡng lãn tế nâng vật thục xinh tiết đẹp xóm láng đòi phía lợi ở thằng ní ta vì mình này thả vì ai thất nực hùng superposition ní bán đôi khi nhận đai như rước cơ giang nà nực nốt dạp tế cho chàng chám kra kra một tiết Erwin Schrödinger bạn chỉ dìm phải rộng tệ lệ có chỉ trang đâm bí chùm tốt từ nâng lẹ cả nạ đo chùm lái nấy cô cả superposition ní mấy cái này còn tích đầy lúc luôn ai phát tốt bạn chú rút bằng cả đại bệ bằng hán bị hiếp đò san chùm lại ní hai đại Schrödinger cơ thả vì cư chiều rưỡng đã mình xong hạt phẩm hai mình ai tự rối. Erwin Schrödinger bình lưu chứ xa mật tài cảm mũi tạm bếp chứ cả bí sát khổ nông chất rồi hắn chứ bí sát ông lấy ta thought experiment cứ bí sát ông bí sát chứ mà đại kê tăng tài squat chứ tự tử chứ bí sát ông lấy ta Schrödinger's cat hắn đại Schrödinger bản lưu lăng nửa khổ nông ông nông chân nắm mùi bòm bòm bùi rồi xàm xạp rãm nửa khổ nông ca chứ chết chlòng chlòng khní chứ mùi nông giá thập nực mê kênh còn tích mùi rụp tiết đại chùm toa tư nâng cô ca superposition này đại cứ Albert Einstein nửa khổ nông bí sát rồi bỏ Schrödinger này khi dốt sạch mà mùi cơ bá tư đã nửa khổ nông hấp bật chất đào nửa khổ nông hấp nút mình bất tốc xa ra thiết vật chú giả cảm đại là tốm rồi bỏ ví ai mình bầm rái bầm rối vật chú giả cảm khổ nông probability hạ xa phía rối bố cứ probability hạ xa phía rối đại viết bầm phí vật chú giả cảm rồi hào chế bí sát lấy ta retroactive decay hãy hạ sắp phía rồi mình bấm phí vượt chú xa cảm. Nếu không hấp nổ đáy, kỳ đạt đó bố xe mạnh bố đã mê dụng cả bí xếp chọc chứ môn nâng ổ bố có chấp xa nhá vượt chú xa cảm. Bố xanh bởi miền cả bấm phí vượt chú xa cảm dụng cả bí xếp ní nâng bần chánh ổ xe mạnh bố hãy sạch chá mà nâng trời xa lạp. Tôi thử vấn, bố xanh chứ miền cả bấm phí vượt chú xa cảm tí ổ xe mạnh bố có nâng mình trời bấm phí chánh hãy sạch mà trời nở rút cho thông mà đà. Nị dây chứ rũm, chốt việc xin ra bỏ sạch mà nó không hấp từ sạp chốt từ nâng ảnh tốm cứ miễn probability hạ sạp bì rối chứ mà trời sạp hảo hạ sạp bì rối chứ mà trời nở rùa dùng tạm cô cá nửa rùa chưa còn tích đó ra nà kia mình toàn bạc hấp ní mờ tí ảnh tốm trời thất nâng không sạch thành hiệp bí không bị tài mũi cứ bỏng phí vật chú sạc cắm nâng mình bỏng phí vật chú sạc cắm hảo đời xa tại chốt việc xin ra bỏ sạch mà trời sạp chốt chứ mà nâng ảnh tốm được chứ nè sát chứ mà ní, có trời thất nước khổng sản thành phía bí khổng bê tầm mũi đôi khỉ ní cứ trời sạp hóng, hào nơ rùa hóng rồi hốt tốt tới đòi bí để kịp bạc hấp nì mử tức kì khôn chứ mà sạp ư chứ mà nơ rùa trọng gần lại ní, kì cú có xong có nơi châm nói đó châm bò mũi cứ nơi trọng thành sát chứ mà nơ khổng hấp mình mẹn nơ rùa ư trời sạp bạc tài hào ý còn tại kì mình toàn đấng đôi sạc tài hấp bật chất mưa mình khôn nụ tỉ có bóng tay từ 8 cổ cả còn tích chứ mà trời thất nếu không sạp hiếp tạm bí khổng bê tạm mũi rưu superposition mình nấy thật chứ mà sạp hóng nâng nớ rưu hóng khổng bê tạm mũi rồi hốt toa tài dưỡng bạc hợp này mở tiếp sạp thạm hiếp superposition này trời bình chấp hào chứ mà trời thất nếu không sạp thạm hiếp nà mũi khổng châm nắm sạp thạm hiếp tạm bí cứ rưu mũi chứ mà sạp rưu mũi chứ mà nớ rùa sạp thạm hiếp superposition cứ chứ mà ai nớ rùa hóng nướng sạp phong không biết tại mùa này hỏi đại viết chữ rưỡng đỏ xanh chậm lại đại Erwin Schrödinger kết thả vì cứ chữ rưỡng đại mình xóm hạt phong hay mình ai tự rối hỏi bì sao ông bì sạch mà ư Schrödinger's cat bàn khai từ chữ ưu tự hóa đó là bởi là bài mũi đại kê tài tài lượng dô một thú chữ protein ở bán nếu không cách chữ chết về nhạy khía chung mình phiếp chậm lại nơi rưu vật chữ còn tích tăng bì xa mạch cả Schrödinger rồi hốt một tốt nâng bì bắt cho bà này.